Lo que estamos viendo acá es un lanzamiento mundial de la empresa Case. Es un tractor autónomo. Un tractor autónomo es un tractor que puede realizar las mismas tareas que un tractor convencional, como por ejemplo los tractores con cabina, pero sin la presencia física de un operador. Esta tecnología lo que hace es que hoy a un operador le dice, bueno, tenés que ir a un lote a hacer este trabajo. Con este tractor nosotros se lo decimos a través de una computadora. El principal beneficio, yo te diría, que es la precisión con la que puede trabajar este tipo de máquinas. Todas las tareas repetitivas que se hacen, en el campo hay una gran cantidad de tareas repetitivas, ¿no? El tractor generalmente cuando está sembrando, está utilizando un equipo de labranza, lo que hace es ir, volver. Y ese trabajo comandado por este tipo de tractores, lo que gana es precisión.